Yun pala yun. Hello? Hello? Diyan ka pa? Oy. Hehehe. Yun lang, medyo mahirap yung pagbaba. Oo. Okay. Ay, nasa labas pala kayo. Yun. Dale. Okay na, Jenny. Oo. Eto, salamat. Okay na yan, Jenny. Okay, salamat ha. Okay, sige, bye-bye. Okay po. Bye-bye, God bless. Alright, yeah. Woo. Okay, so yun, kapicha. Okay na okay pala dito. Napakasaya. Ay, yun pala. Bibigyan natin ng sticker yung mga kapicha natin dito. Dali ah. Ha? Bigay